Hello semua, welcome to Coffee Chat with Entaya. Aku ka nanya bala mayuh, kita kala ngasai ke uh, demotivated ke nurut kerja? Kita ngasai kala ngasai ke perasaan yang kita enda di value ba tempat kerja? Now, if you have or kita kala ngasai tu in the past, stay tuned. Let's find out what are the causes or what are the factors that actually contribute to this sort of feeling. Aku Debbie Entayang Ridi, gawa ba corporate training over 15 years experience ba various sector, various industry from small to big companies, from local to international companies and I have experience for organizational development. So, term ke di, akan dijurai ke kitai sehari tu iya nya term ke dikangau treading water. So, treading water tu adalah very common diasai ke kitai maya kitai ba tempat kerja. So, treading water tu enti nitih ke pansik, ia disempama ke baka kitai tu tadi benung nyemerai ari one point to another point. Dalam fikiran kitai, kitai tu benung nyemerai. Okay, kitai tu tadi menyemerai ari seberai tu ngagai seberai nyin. Tetapi, kitai tu sebenarnya treading water which is kita tu sebenarnya on the spot ba ai, kita tu tadi kepak-kepak, kaki kepak-kepak, jari kita kepak-kepak. Kita berasa lelak laban nya tadi, kita yang kerja lebih. Kerja mayuh, kerja lebih masa, kita yang agak kerja orang bukai gak. Jadi kita lelak. So nya tadi, kita tu nyemerai, tapi sebenarnya kita tu endak engkebut. Ba runding kita, kita tu ngerja nitih ke penemu. Kita endang nemu ngerja, kita endang bisi knowledge dalam kita pu specialized area. Kita endang sebenarnya mayuh experience, tetapi ba runding kita, kita tu tadi maju. Ba runding kita, kita tu tadi moving forward. Tetapi ba mata bos atau ke ba mata management, kita tu sebenarnya melepung. And that's the reason why kita ndak mudah masuk dalam golongan ke niki pangkat, atau ke niki gaji, atau ke di value. Kita kalau ngasai ke kita buat meeting bakal orang nak mendiang ke kita. Now that is one of the biggest sign that kita sebenarnya dalam situasi ke dikangau treading water. Issue treading water tu sebenarnya one of the biggest problem, one of the biggest issue why individual employee ndak boleh move forward. So bila kami ngatur, cuba ngatur mayu individual ke udah diatur kami da melalui program tu. Bila kami ngadu pansiat, bila kami ngadu interview, so jawapan sudah adalah common. Tidak yang ngumbai sudah, oh what have I done wrong? I've actually worked after hours. I've actually bring my work home. I actually work on the weekend. Majority sudah yang menyawat berketuk. Tidak yang madah, oh aku kerja lebih hari sanuk-sanuk. Aku sebenarnya tumu datai. Aku lawan pulai. Very common. Jawapan sudah very common. Amat, kita itu tadi ngasai ke derimpu kerja lebih, kita ngasai ke kita meri lebih hari 100%. Tetapi, kita itu tadi not di value. Nama masalahnya? Masalahnya adalah buat kita empu. So, from today, I would like to encourage bala kita ke kalau ngasai tu, stop, pause, do a little bit of self-reflection. Nanya derimpu, adakah aku dalam golongan tu? Adakah aku bekerja lebih masa? Adakah aku tu nyong agak pengawal ini? Nama kebuah aku tu nak niki gaji? So, banyak factors yang contribute to treading water tu. Munyi aku tadi, kita yang ngumbai kita itu tadi nyemerai, tapi kita lundak data-data yang beradan. Laban, bak mata bos, kita tu tadi melepung. Melepung, ber dia aja kita sebenarnya. Tang kita lelak lah, laban kaki kita tu nak ngetu, jari kita nak ngetu dengan kita lemas eh. Tang kita sebenarnya lundak data beradan. In fact, kita maybe we are not heading towards the adan. Adan mungkin setiap ingin, tapi kita itu tadi ke kepak-kepak tu tadi tunggu kita. Now that's an issue. So, like I said, there's so many factors yang baik kita berkelakuan berketuk. Jadi siti yang kak di kongsi aku buat session about episode tu adalah ianya kita improve confident level. Okay, confident level. Everyone talks about confident level. Everyone talks about confident in yourself. This keni nama dah term confident tu nyau nyau nothing deh laban orang we always talk about it, but we haven't really understood the meaning confident tu enti kita mai ia pulai ngagai kebuah kitai ke dalam situasi treading water. So let me give you an example. Baka aku kalau meda dalam kami ke ngatur individual dalam program tu ni. Aku jadi baka sida madah. Oh, nama sanu nya ne, ia nemu dah ia berjaku. Tang ia nadai ngerja pengawa. Ia nadai ngerja pengawa. Ia berjaku aja. Tapi dia nya ia ke nikik pangkat. Kalau nak kita medak situasi kenya ataupun kalau nak kita ninga situasi kenya. It is so common and it's so true, unfortunately. Orang ke petah berjaku, orang ke lebih vocal, uji tiba meeting, yo aja aja berjaku. Tapi sebenarnya ia nadai ngerja pengawa. Orang bukan ngerja pengawa dia. Unfortunately, yes, ia tu nikik pangkat. Nama kebuah? Laban ia tu tadi manage to convey or transfer knowledge ia ke mimit. Okay, laban ia tu tadi work smart eh. Ia tu tadi nemu gawa. Ia ndak nanti ia sepatutnya ngerja 1 dengan 10, ia mungkin ngerja 1 dengan 8. Okay. 9 dengan 10 di reserve ya. Now there's a 80, 85% so-called of work smart strategy. Nya elok kita bercerita ba episod ke bukai. Nya siti lagi strategi lah, siti lagi teknik. Now going back. So you tu tadi laban you work smart, tapi you tu tadi laban you bisi knowledge, you bisi experience, ngau nambah you bisi confident. Jadi bila you ber network, okay, you buat social network ataupun you buat meeting ataupun lebuh you berkomunikasi dengan orang, you keterampilan you sungguh confident that orang, the third party or the management medak ia bakal, "Oh, sanuk tu nemu juga ia pasal whatever kita empu pekerjaan lah, nemu ia pasal topik tu. Pada cara ia berjaku, pada cara ia maik diri, pada cara ia namanya communicate ia empu knowledge." Now antara nuan ngau sanuk tu, tentu sanuk tu akan dulu dipromote orang, nikik pangkat. So that is actually one of the biggest killer nanti kita nadai confident. So bila kita nadai confident tu tadi, semua utai dalam palak kita. Sebab kita bisa experience, kita full of knowledge. Kita nemu, we know what we're talking about, but we do not communicate it well. We do not express ourselves. Nanti buat meeting, we chose to be quiet. Laban, sesanuk kebukainya tadi, sudah ya semua berjakuk, berjakuk, berjakuk. Kita macam, oh, nanti ngawak ngelak ke sudah ya. Now, we cannot do that all the time. There are time and place for that. Yes, there are, I'm not denying there are time for you to just sit back and observe. But there's also time for you to also communicate dengan orang or to really express yourself. So when you express yourself, you're actually transferring the knowledge that you have in your mind to the table, and then orang bukai kemedaknya tadi pun macam, "Oh, amat ku itu, amat nemu itu, amat pandai itu." And that way, nuan akan masuk golongan ke akan dipromote, God willing. So in this episode is very brief, but the main reason aku mai tu laban, like I said, in my years of experience organizational development, this is one of the biggest issue that's actually ngacau career mayuah orang. Orang biak-biak ke mayuah experience tapi sudah eh bakal agi bedau confident kau berjaku, agi bedau confident kau maik diri. Now sidak tu tadi slowly tidak rasa demotivated. Sidak slowly lalu na ngai gi gawak, sidak lu resign. Tapi sayau, lepas sidak tu adalah golongan ke mayuh skill, mayuh knowledge, sidak very advanced. Lepas sidak ia biar agi mayuh te pelajar. Dia baka orang ketua lagi memang sudah mayuh experience, tapi nanti digabung ke enggau orang biak, orang tua ke mai experience, orang biak ke datai mai kata ramadahnya the current issues sama jako. So when you bergabung, when you put it together, it is going to make a boom. Very much for watching. I will bring another interesting topic in the next few episodes. But for now, aku encourage bala kitai to share a little bit of this treading water problem ngagai bala diri sebilik, ngagai anak kitai kini, ngagai kawan kitai kini because they might be experiencing the same sort of issue tapi sida iya enda madah ke kitai. Sida iya struggling ba tempat kerja. Sida iya struggling kok nurun kerja. So let's try to help others because this is what this coffee chat is all about. I'm very passionate about developing myself and others. So I actually pledge bala kita tadi sama-sama share knowledge tu ngagai orang bukai. Till then, I'll see you next time. You have a wonderful day. God bless.